invocation. Ô nature, mère immortelle, Dieu vivant parmi les dieux morts, consolatrice des remords. Nature, ta puissance est telle que, par toi, chantent les douleurs et les tombeaux portent des fleurs. En toi vit la beauté des mondes, la pitié des cieux éternels, l'amour des êtres fraternels. Silence des forêts profondes, voix des blés, plaintes des eaux, chansons marines des roseaux. Raison suprême de la vie, Dieu doux parmi les dieux méchants, nature, à toi montent mes chants. Déesse par les temps servie, tombeau des cultes délaissés, solitude des cœurs blessés. À toi montent mes chants, nature, ô mère du soleil vainqueur, et de celle qui nous torture, sans jamais lasser notre cœur. Matutina. Le bleu du ciel pâlit, comme un signe émergent d'un grand fleuve d'azur. L'aube, parmi la brume, secoue à l'horizon les blancheurs de sa plume et flagelle l'air vif de son aile d'argent. Un lent tressaillement autour d'elle s'éveille, et, par flots onduleux jusqu'au zénith monté, dans l'azur transparent déroule la merveille des formes qu'envahit sa vibrante clarté. Un rang de mer des bruits dans l'atmosphère élève les retentissements de son flux solennel, et bas, sans l'ébranler, comme un roc éternel, lourd sommeil des morts endormis dans leurs rêves. Mais, pareil au roseau qu'atteint le flot montant, le peuple des vivants s'ébranle dans l'espace, et, couché sous le poids de la vague qui passe, vers des buts inconnus se disperse, flottant. Cependant qu'au frisson des brises échappées, la terre s'alanguit aux tièdeurs du réveil. De longs éclairs, pareils à des lueurs d'épée, creusent à l'orient leur sillage vermeil. Alors l'oiseau divin, le cygne, l'aube blanche, sentant dans l'air en feu son âme se sécher, comme le vieux phénix sur la flamme se penche et meurt dans le soleil comme sur un bûcher. De l'horizon perdu dans les frissons de l'air, comme un fleuve lacté, la lumière se penche sur les coteaux légers que baigne son flot clair. L'aube sur les coteaux trâne sa robe blanche. Les grands arbres, sentant les oiseaux éveillés, chuchotent dans la brise errante où s'évapore l'âme des derniers lits par la nuit effeuillée. L'aube sur la forêt pose son pied sonore. Sur l'herbe drue où court l'insecte familier, une gaze de longs fils d'argent s'est posée, et la bruyère aiguë est pleine de rosée. L'aube sur les gazons égrène son collier. Dans le ruisseau que l'aube effleure de ses voiles, se réfléchit déjà le doux spectre des fleurs, et, sous l'onde où tremblait l'œil furtif des étoiles, s'ouvre l'œil alangui des pervenches en pleurs.
pavots. Clairsemés dans la moisson verte, les pavots lavant rougissants, comme des piqûres ouvertes au cou d'un animal puissant. Le vent qui roule son haleine sur le flot onduleux du blé fait halter toute la plaine comme un bœuf au sac attelé. Ô vaillante bête, ô nature, sous l'aiguillon qui te torture, voici que le printemps nouveau fait perler à ton flanc superbe, au travers de ta toison d'herbe, les gouttes de sang du pavot. Nénuphar, sur l'eau morte et pareil aux espaces arides, où le palmier surgit dans les sables brûlants, le nénuphar rempli de parfums somnolents, l'air pesant s'endort le vol des cantharides. Sur l'eau morte à l'aspect uni comme les flancs d'une vierge qui montre aux cieux son corps sans rides, le nénuphar, nombril des chastes nérides, creuse la lèvre en fleurs de ses calices blancs. Sur l'eau morte, entr'ouvrant sa corolle mystique, le nénuphar apporte un souvenir antique. Vénus marmoréenne, éternelle beauté, ton image me vient de l'immobilité, et sous ton front joli je vois tes yeux de pierre, comme les nénuphars profonds et sans paupières. Le soleil, déchiré par les rocs ténébreux, tombe comme César dans sa robe sanglante. Avant de nous quitter, l'heure se fait plus lente et de confuses voix murmurent des adieux. C'est le soir. L'horizon se remplit de lumière et la pourpre s'allume aux rives de l'azur et le flot attiédi, plus profond et plus pur, enivre de chansons la rive hospitalière. Derrière les brouillards où Phébé va s'asseoir, la dernière colline a caché ses épaules. L'onde beige tout bas les longs cheveux des saules, inspire lui comme un pleur dans l'œil profond du soir. On entend murmurer sous les lentes morsures des lierres vagabonds, les chênes orgueilleux, et les soupirs lointains qu'élèvent vers les cieux les pins ensanglantés d'odorantes blessures. C'est l'heure où tout cœur fier fuit dans la liberté, en sentant se rouvrir la blessure fermée, tandis qu'au sein des fleurs la nature pâmée boit la fraîcheur de l'ombre et l'immortalité. Les ombres s'allongeaient à des dragons pareils. Les grands bois, accroupis au bord de l'horizon, semblaient des bœufs couchés ou de frileuses vieilles qui chauffent leurs pieds morts alentour d'un tison. Dans l'azur immobile et poli comme un marbre, des étoiles filtraient, pareilles à des pleurs, et la sève, perlant sous l'écorce de l'arbre, emplissait leurs voisins de puissantes odeurs. À l'ombre des roseaux dressés comme des pics, les grenouilles, en chœur, jetaient leur voix rythmique. De nocturnes oiseaux dans l'air tressaient des ronds, et la brise,
frôlant la cime des bruyères, on soulevait le sein vibrant du moucheron, dont la lune argentait les vivantes poussières. Luisant à l'horizon comme une lame nue, sur le soleil tombait la mer, en se fermant, de son sang lumineux éclabousse la nuit, où des gouttes de feu perlent confusément. Comme une foule émue après un châtiment, sous l'oblique rayon des étoiles sacrées, une procession d'ombres démesurée derrière les troupeaux chemine lentement. On dirait qu'un vieil orgue aux lentes harmonies de l'océan désert peuplant l'immensité murmure dans la nuit de graves litanies et qu'un misérerait par la vague est chanté. Et comme au bout d'un bras un chef ensanglanté, la lune monte au ciel qui, dans la nuit obscure, semble, avec son front pâle et sa morne figure, la tête sans cheveux du grand décapité. La lumière qui fuit vers l'horizon plus pur, comme une ronce folle au pli traînant d'un voile, se pend au bord des cieux flottants, et chaque étoile semble une épine d'or qui déchire l'azur. Les feuillages aigus que sa robe balait montent au front de Dieu dans l'éther emporté, puis la lune à son flanc ouvre une large plaie, où la terre, en rêvant, vient boire la clarté. Car la splendeur des nuits faites de blessures, leur silence et douleur et non sérénité, un Christ inconnu saigne en leur obscurité. Sur tous, l'ombre et l'amour enlacent des morsures, et chaque souvenir, renaissant et vainqueur, semble une épine d'or qui déchire le cœur. Le vent frais a doublé les ailes de la nuit, dont le soleil tombé, comme un parthe qui fuit, ensanglante le vol d'une flèche inconnue. L'herbe tremble au toucher des pieds froids de la nuit. Vénus, qui de sa mère enfin s'est souvenue, sur le flot éplore épanche son front qui luit. L'innombrable baiser de l'onde la poursuit, vers son lit d'algues vertes à peine revenu. Tout se hâte d'accord vers un commun retour, et, rempli des senteurs qu'exhalent les pelouses, sous les toits citadins où brûle encore le jour, une à une, soufflant les lumières jalouses, vers le lit parfumé des nouvelles épouses, le vent frais a doublé les ailes de l'amour. Derrière les grands joncs, rôdeur mélancolique, le crapaud fait teinter sa langue de cristal et rythme, comme un bruit mécanique et fatal, l'innombrable retour de son chant bucolique. Un couleuvre aux yeux verts pailletés de métal, soudain jette au chanteur sa stridente réplique et glisse jusqu'à lui sa course famélique, avec un sifflement ironique et brutal. Tout se tait, et l'horreur de l'ombre en est accrue. Et puis,
le regret vient de la voix disparue. Quand le soleil lasse éclot le cycle vermeil, où l'aiguille de feu tout le jour se balance, le nocturne veilleur comptait l'heure au silence et mesurait au bras la douceur du sommeil. Des souffles attiédis, sous les cieux taciturnes, roulait le fleuve errant des vivantes odeurs, lointain enchantement des floraisons nocturnes, du monde des parfums invisibles splendeurs. J'en oubliais l'effroi de ces ombres moroses, que l'heure, à nos cerveaux, au moment, vient asseoir. Et j'admirais comment l'air pénétrant du soir fait jusque sous nos fronts monter l'âme des roses. J'avais maudit l'azur et ses illusions, mais sentant, réveillé des mornes visions, respirer sous mes pas l'argile maternelle, le désir me surprit de me mettre à genoux et d'adorer, perdu dans la nuit solennelle, cette grande pitié de la terre pour nous. Cieux nocturne, il est un grand tombeau dont l'horreur me poursuit. Large, froid et peuplé de silence funèbre. C'est l'immense tombeau couvre sur nous la nuit, dans l'azur dilaté par le froid des ténèbres. Comme des jours furtifs où glisse la pâleur d'un ciel d'or très lointain, au travers d'un mur sombre. Les étoiles, filtrant leur clarté sans chaleur, blanches, rompent parfois la tristesse de l'ombre. Des réveils immortels nous mesurant l'espoir, rare, ces mornes feux dont la lumière tremble, luisent, sans l'éclairer, dans le sépulcre noir, dont nous sommes les morts et les vers tout ensemble. Des étoiles fuyant le cœur silencieux, parmi les trépassés solitaires, pour pardonner aux nuits l'épouvante des cieux, j'attends qu'un Dieu nouveau, pitoyable à la terre, ainsi qu'un fossoyeur, les deux bras étendus, ferme ce vide horrible et, de sa main géante, versant dans les terres creux un flot d'astres perdus, comble avec des soleils sa profondeur béante. Comme une vaste cible où pleut le fer des lances, criblé sous les regards des chercheurs inconnus, un firmament, déchu des antiques silences, pleure le sang divin d'Hermès et de Vénus. Ô mythe glorieux, qu'êtes-vous devenu? Du beau que nous servons, éternelle semence, devant un peuple obscur d'astres nouveaux venus, la foule olympienne a fui les cieux immenses, trahissant le secret de sa limpidité, pour montrer son trésor inerte de clarté, l'azur a déchiré la pudeur de ses voiles, et l'homme, revenu de son rêve orgueilleux, après avoir compté le troupeau des étoiles,
Prends pitié le ciel qu'ont déserté les dieux. Le pêcheur, comme un pêcheur debout sur la rive profonde, Dieu, sur le bord du ciel devançant le matin, jette immense filet chaque jour sur le monde et l'entraîne le soir, plein d'un sombre butin. Ceux-là que nous aimons, ce sont ceux qui l'emportent. Ce qui l'ont fait là-haut, nul ne le sait ici. Le flot s'est refermé comme une immense porte entre nous et nos morts, notre éternel souci. Le semeur, debout sur le sillon béant, le vieux semeur, en cadence y fait choir la graine nourricière. Les corbeaux, attentifs à son prudent labeur, avides pèlerins, cheminent par derrière. Nous semons nos espoirs tout le long du chemin, au sillon de l'amour, au vent du lendemain. Le temps, sombre corbeau toujours en sentinelle, dévore sur nos pas la semence éternelle. Le bûcher, dans les sentiers perdus, moissonnant les bois morts, le temps a traversé la forêt de mon âme, entassant et foulant souvenirs et remords, en un sombre bûcher d'où jaillira la flamme. Ô mes folles amours, démons, cœurs inhumains, accourez et dansez, c'est mon âme qui brûle. Je m'en retourne aux cieux, comme le grand Hercule, sur les ailes du feu quand allumait vos mains. Le printemps, comme un faune endormi dont les nymphes lascives ont caressé les flancs de leurs gerbes de fleurs, lance au réveil et prend mouvement et couleur au doux flagellement des brises fugitives. Ô printemps, un frisson court dans l'air matinal, la sève mord l'écorce et le lierre l'enlace, et la source, en trouvant sa paupière de glace, sous des cils de roseau, montre un œil virginal. La source va creusant une larme immortelle, un nid pour les vautours dans le flanc du granit. De souvenirs amers au fond du cœur fidèle, tel filtrant sans relâche à la mort fait son nid. Et les vents embrasés dont la source est tarie ne sécheront jamais la blessure du cœur. Quelques-uns ne l'ont su, mais aucun ne l'oublie.
cet amour qui nous fit la première douleur. La rosée, quand le soleil a bu sur la cime des bois, la fraîcheur des baisers que l'aube chaste y pose, la rosée erre encore au buisson et parfois se pend, frileuse perle, aux lèvres d'une rose. Du premier souvenir immortel douceur, frêle perle d'amour autant cruel ravi. Ainsi, chacun de nous porte, au fond de son cœur, un pleur tombé du ciel à l'aube de la vie. L'œuf. L'œuf, c'est la vie enclose aux formes de la pierre. Quand l'oiselet surgit comme un mort glorieux, de son frêle cercueil secouant la poussière, il envoie au soleil de petits cris joyeux. Tout est cercueil, mais tout cache un vivant. Perdu au secret des tombeaux, la vie attend l'essor. L'aile immense des cieux sur la terre étendue couvre l'œuf immortel que féconde la mort. La nature. J'ai voulu te concevoir seul dans mon cerveau régénéré. Grande nature, auguste aïeul qui dort au fond du bois sacré. Et j'ai chassé de la lumière que filtrent tes yeux d'or mi-clos, la vision qui, la première, a pris à mon sein les sanglots. Le spectre de la sœur amère que ton flanc jette à notre cœur, ta cruelle image, ô ma mère, la femme, fantôme vainqueur. En vain, je l'ai chassé dans l'ombre, carépant sur le bois épais, avec tes chevelures sombres, l'heure de la nocturne paix. Car en moi vous êtes entrée, plus poignante que mes amours, ô tristesse des nuits sacrées, pleurant sur le berceau des jours. De vous, ô longueurs éternelles, en moi quelque chose est resté, ô lassitude maternelle, des tristes flancs qui m'ont porté